Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan anana andeng at agalaunyon. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Sapay kuma takanayon kayo nga adda iti nasaya at akasasaad, adanunen to'y nanumo asurat ko. Dito'y lugar mi, may sato'y programa yo iti pagaayat mi unay adengdenggen, tamalaksid a makaliwliwa, talagamet apakapidutan iti napatag asursuro, a makatulong para iti inaldaw apan nakigasang-gasat iti biyag. Adamet padas ko akayat ko nga ibinglay, tanam na maek a makaibati iti nabalitukan nga adal kadagiti dumdumngeg. Ilingad naklaengan itinagan anana andeng, maysa akon a senior citizen, kat nalabit nga adayo nga inaunaak ngem iti sika. Ngem ipalubos mo kuma nga awagan kalatan iti manang, kas kan nawidanen nga awag ken ka, ti amin. Nang runa dagiti padak, anaka ipatuludan ka dagiti padas da iti biyag, iti programa yo. Balo akon manang, adamay maysa nga anak ko, iso ni Ricky. Sapay kuma, tamapagasatan mat amaikan biyag ti pakasaritaak. Rugyak man nga rudmanang ti agsalaysay.
Apay pinayaban nak nanang. Kasla importante lang na iti bagayo Talaga nga importante, Ricky. May papanitan niya. Anya dyan nadamag ka, nga adda ka numanon kakuyukuyog mo asabali a babae. Nagkunamot ka ta kayo? Ado, timangidandanon kanyak. Kasanaw kat kasla kayo met kano ag display no magmagna kayo di ta kalsada. Man ano kumangay nanang? Na, anya amaan ano? Apay, nalipatam nga dan asawa kan putot mo. Di kalagbain ka ni Faye. Nanang, nabayagan ni Amuyo at talaga asan kami niya agkatunusan kan ni Faye. Agdandin na kami laang kapo itubing. Kan saan kami matanagkalaysa? Agamaan niya laangan nga timarik na ni Faye. No maamuan naman anday tangar aramidam. Nabayagan nga muna ti kasto nga aramidam. Nadakin kuanan ano makaanos pa uno saan. Ay unay kan anak ko. Talaga adi ka pulos nagbaliw. Agasam nga iti kastangar aramidam. Saan laang abiyag ni Feti dadadaulam? Inraman mo pa yan, pati jay putot mo. Kung naklakit din nun, yat importante nga ibagayo. Dahil tamot lagayam. Ay, apay, di kaya pa'y naruam kanya kaya nanang. Lakit din. Mapala ka, tadapay sarakik at tao, uja ilay. Naimbag na si Mangpot kan, Ricky. Apay nakariin ka pa'y laing. Rabi una yan. Talaga nga inuray ka. Taada na patag nga ibagakan ka. Anya dayta, may papanitan niya. Ay na, Fe, no, ag sermon ka manin. Di mo langan patuloyin ta nabanugak. Nabannog ka, anak isinarak iti babaim, kasta ka di? Amot kaya man. Anya pa lang arti, bagam. Nakapagdesisyon akon, Ricky. Makisinakon kan ka. Makisina ka kanya kaon? Wow! Kamaudyanan na. Nakapagpanunot ka mo't lahat. Kung nagnanayin lata nakasta ka. Nauma akon, Ricky. Uray ka sano tiki naman nakaawat ko. Gapo man laang iti anak ta. Nga mapunwanak matgayam. Tinasakit. Awan apulos respetom kanyak. Dinakpay amo nga ibainan kadagiti makamam mo kanyak. Nagadugo nga ibagbaga mo. Anya ti desisyon mo. Ibaga mo ta magagaranak. Agawid kamin ka ni baby iti ayan ni tatang. Total, awan mo't lati serbimikan ka. Agsina talaangan. Kaya datakan ka dayta. Sige ti nagdesisyon iti dayta sige. Di agsina tangaruday. Talaga ka di asaanan ang mabaliwan ti pangedeng mo, Fe, anak ko. Pasensya kayo, nanang. Amoy mo't anabayaga kung nagananos iti na ni Ricky. Ninamnamak nga agbaliw. Apaman ang maipayak iti anak. Ngam kaskas di asaan ang nagbaliw apulos. Siya kung ti dumaw-dawat iti dispensar kan ka anak ko. Amok tinagdalanam. Siguro talaga nga agingga kayo laangan dito'y kan ni Ricky. Gapo siguro ta saan kami ang nagkalaysa. Isa na lakalaang kan ni Ricky nga agsina kami, nana. Ay, jakbat amuno apay akas jay ti panagpampanunot ni Ricky. Ang kasanon nga iti apo ko, Fe. Amok nga awan mo't lang ti patag ti anak mi kan ni Ricky, nanang. Jak kaya't ado bakal ti anak ko. Adi na pulos marik na ti pamatag ti amana. Malading itanak iti napasamak iti estado yu kundi Ricky balasang ko.
Ngam saan ka mababalaw no napunwan kan iti aramid ni Ricky? Sapay kuma tamaadaan kamutan iti tal na ti panunot. Kasar itaklulatan ni abalayan. Agyaman na kiti pan nakaawat yun, nanang. Di kay agdanag. Diyak iya dayo kada kayo ti anak ko. Namnamain nyo at taripatwag ang naimbag ti anak mi kan ni Ricky. Tatang, Nay, apay nga da kayo nga agin ah. Apay dagita nagado agar-garet yaw anak kao. tatang, pimanaw kamin ka ni baby iti ababangan mi ka ni Ricky abalay. Ah, Nakisina akon kan kuana. anya, nagsina kayon ko na. Wan tatang, nalawag tinangagyo. Jakon maanusan ti panagbababae ni Ricky. Kan talaga nga awan patagmi ka ni baby kan kuana. Ay ti nasaya at sumber kayo man pa iti apo ko anak ko. Ala, umay kayaw. Kahit anya nga iti planom ita anak ko. Agsapula kiti trabaho, tapno da pagbiag mi nga agina tatang. Jakmat kayat ti agbalin apadagsen kada kayo. Apay nga minapampanunutom na ita. Di napatag, awan kayon iti din na dahi irresponsable alalaki. Gapo siguro at adi kay pa'y nagkasar, iso analakalaang nga inaramid na ti kasta. Bayan yun tatang. Maibus laang ti oras tayo iti kapapanunot. Basta manipod ita, i-focus kun ti atensyon ko iti anak ko. Daita itan ti kayat ko ama pasamak, tatang. Mala, sikat ti makaam mo anak. Di ka agdanag taadaak ditoy. Saan kayo abaybayan? Adaak laeng ditoy anak ko. Nabayagan nga agdandan na ni Ricky nga anak ko kan ni Fe manang Emmy. Ada pa yan may nga anak da. Ngam kaskas di asaan anak baliw ti anak ko iti kinababaero na. Nagananos ni Fe iti nabayag a panawan, iti laksid asaan da nagkalaysa. Nang namnama nga iti may nga aldaw kat agbaliw matlaang ni Ricky. Ngam dimteng ti kanito asaanan anaanusan ni Fe ti amin. Iso nakisinan ka ni Ricky kat nagsublida nga agina iti sidong ti amana. Kunak no kalpasan ti napasamak, makaamiris matlaangan ti anak ko. Tawan kat nga ruden iti denana dagiti agina. Ngem kaskas di asaan ang nagbaliw apulos, manang Emmy. Anyan ti kasta nga aramid mo, anak ko. Talaga nga intuloy mo lat tatisigod nga aramid mo. Nanang, anya kumapay ita ramida kat nawaya akon. Pimanawan ni Fe. Nauma na mga kukup kanyak. In short, I'm free. Kat kasanon di anak yo.
Uray isula ko maamot ati malagip mo ama pansarungkaran wano suportaran. Kabalan ni Fedaytan nanang. Isungar da kinarit na kitisina. Tamo na siguro ako kat Jack umanugot. Hanggang nagbindot nanang. Ta isun mismo tinakisina kan ng panaw kanyak. Anabayagan nga inururay ko ama pasamak. Ay, sa paila ko matasaan kanto nga agbabawi iti udi na anak ko. Nakasingsingpat ni Fe nang pinaluspusan pailang. Katrip na nga rod mo't nanang. Halangan mo talaptak. No ngay mabad trip. Mayat kit di ata nawayan ni agbirok mo't iti para kan kuana. Total, saan kami mo't nagkalay sa? Di mabalin nanti makiasawa iti sabali alalakay. Apay, kasta kadaras mo, tadak ko. Ipadpadam tumot ngamin kan ka nagbiit ka makasapol iti babae. Ay, apo aya. Ay. At damot trabahom, suportaram di anak yaw. Awan trabaho ni Fe. Marigatan day jay iti panagbiag da nga agina. Nanang, lawagak lang nga. Kinayat ni Fe tinang panaw kanyak. Di anusan na. Kabalan na day jayan. Mamati kayo kanyak. Nay, nakapasyar ka mat kakaanday. Ay, wala balayan. Umay ko man pasyaron tay apukot taitad ko batan day ti base ita na baulak. Ay, saus. Apaya nagimot ka pailaeng kaka. Mababain na kamin kada kayo, abalayan. Numabalin, talaga adyak kayat ngagsina ko madagitidwa. Takaasi ti anak da. Ay, kanya nga ron ngay. Saan tayo mo't atangal ti kapanunutan ni Ricky nga anak mo, kaka? Sungawan nga ron ti maramidan tayo. Uray kasanot ayat tayo nga ornusan ida, kaskas di talaga asaanin akayat ni Ricky akaden na dagiti agina. Huwag nga ron abalayan. Kanayon kumot abagbagaan, ngam talaga natangken ti ulo na. No, sakla amay sa, may mayatan dahito napasamak kaka. Tapno makapangabarwanan matan ni Fe nga anak ko. Amo ka na riga, tadaket nga rod anak da. Kan ay ayaten unay ni Fe ti anak mo ani Ricky. Masapula sangwan na ati kinapudlaw. Naimbaglaengan ta saan daan nagkalay sa kaka. Huwag nga rod abalayan. Sapay la ko ta masarakan tumot ni Feti umno a tao amang ipatag kadakwada nga agina. Kaslawan nam nama ama ipaayak iti nasaya at amasakbayan ti anak ko. No dakla ang dito'y Pilipinas. Nay, anya ti kayat mo asawan anak? Kayat ko ti agabrod tatang. Agaplayak iti trabaho iti balasiw taaw. Ay, no anya ti amam ang makapasayat kan ka. Sige anak ka, aramidam. Suportaran ka. Agyaman at tatang. Da kayo lata ko man ti makaamoy iti anak ko. Wen, di ka agdanag. Ado kami amabalin ang mga sikaso iti anak mo ditaw. Basta aramidam no anya ti amam apagsayatan yung nga agina. Saan ka alapdan? Mapanak to iti Manila tatang. Mapan ko sarakan di agency nga imbaga di gayem ko. Ijay kano ti pagaplayak ko nana, tapno sigurado. Ado kano nga minan itati bogos a recruitment agency. Narigat no maluko ak. Ay, pudno day tafay. Masayang ti amin abannog mo, nang runa ti magastos mo. Isu ajay sigurado at ipagaplayam. Wan tatang. Alangarod anak. Parang makapan kang agpaiso aging nga ubing pailaang ti anak mo. Wan tatang. Sapay ko matatarabayan nak ti Diyos iti day ti apanggap ko.
Amok adinak baybayan, tatang. Naka-abroad mo't gaya mo ni Fe, anak ko. Di nasaya at nanang. Kano pa'y? Idilaang napanalawas. Imbati na ti anak yaw kani abalayan. Kasta ka de? Kastalaang ti makunam. Di ka maasyan ang naibati ti anak yaw kani abalayan. Pagtanagak ko mga nanang. May meta, tamo ka mataripato daan na saya at ijay. Tawan ti sabaling nga ubing itayan da. Kat, di mo mapansarong karan. Ingkamot ikan iti abastuna ah. Amang ano din nakantumot bigbigan ng di anak mo asika ti amana. Gapo iti kastangar aramidam. Uno saan, amang ano din ang tukit din ammo asika ti amana. Maamuan nan tumot lang day tayong tundumakkel. Mabalinaya mo ta saan? Ay na, talaga nga awan apulos amor mo iti anak yo, Ricky. Ah? Di mo lang arod supsuportaranan. Di ka pa'y mapankubustaan, mat. Kabailandan nga si kaswante anak ko ijay kung naklangarodan nanang. Di ko di pagdanagan di apo ko yun. Kalpasan laeng ti sumagmamano abulan, ti panagsina dariki ken Fe, nakaabrodan ni Fe manang Emmy. Saan met anaputod ti komunikasyon mi adwa, tapasaray awagan nakmet. Naglabas pa'y ti tawen, impadamag ni Fe nga ada agar-aram ken kuana apada na a Pilipino, ngam ijay balasiw taaw adim makkel. Inaklon na, ket kalpasan laeng ti sumagmamano abulan, impadamag na nga agkalaysada kanon. Naragsakan akmat manang taamok adimtengen ti lalaki at talaga apara ken kuana. Ti lalaki amang isakit ken mangipateg kadakwada nga agina. Adamoten sa bali akadenden na ni Ricky iti daydi akanito ket addan dua nga anak da. Iti ababa sa Rita, addan kabukbukudan da a pamilya. Iti maysa nga aldaw, imawag kanyak ni Fe, manipod balasiw taaw. Hello, Fe, balasang ko. Ay, naimbag man ta nakaawag ka. Nanang, kumusta kayon? Pasensya kayo no naistorbo kayo. Ay, saan balasang ko? Okay laeng. Apay anak ko, ada ibagam. Wan ko mananang. Kayat ko nga ipakada-kada kayo. Anya day ta. Agawid kami ti asawak dita Pilipinas. Tasukunan min ti anak ko. Anya, itugot yun di tabalasiw tao ti apukok. Wan ko mananang. Daita ti kayat mapasamak ti asawak. Ngam adda dagiti dokumento masapol apirmaan ni Ricky. Nakaapilyedo kat ngarod kan kuana ti anak mi. Kastaya balasang ko.
Alagarod, bayam ta kasaritak to ni Ricky. Kasapulan mi ti pamalubos na, tapno maisurot mi dito ni baby nanang. Kat ti kayat ti asawak, maisurotan iti apelyedo na ni baby. Tapno kasla ison ti pudno nga amana. Ang balin legally adopted na ti anak mi kan ni Ricky. Bayam, ta siyak ti makisarita ken kuana anak ko. Agyaman at nanang, dakkel atulong kada kami dayta. Di ka madanagan, Fe. Basta para iti masakbayan ti apukok, nakasagana at umulong ken ka. Ricky, anak ko, simbang patgaya man da, Fe, kan ti asawa na. Nay, nakalagip daman nga may agbakasyon nanang. Wala, tada na patag agagara da ditoy. Umay daalaan nun di anak yo. Anya? Alain da ni baby? Tapay, di tapay lagarami di kabukbukudan da nga anak. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Ricky? Kunak, aganak dalangin na. Apay pakibiyangan da pay lang di anak ko. Rumbang laeng tani feti inana, kat kayat nan akaden na ti anak yo. Ngem ada kano papeles a rumbang apirmaam, tapno maala da ni baby, di balasiw taaw. Naglahindan ngay. Anya ti kayat da sawan? Kayat kano di asawa ni Fe, nga agbalin legally adopted na ti anak yo. Tapno maisurutan ken kwa na ti apelyido di anak yo. Kayat da sawan? Punasin da ta apelyido ita anak ko. Day, apay, nasisita pay laken ka day taay Di mo to pay sinustentuan ti anak yo manipod iti ubing. Nilaeng Fe tinangnangtad iti obligasyon na iti anak yo. Oray pay, anak ko day dyan nanang. Awan karbangan da amang sukat ita apelyido na. Iso nga rod, adaw-dawatan dati pamalubos mo. Pagsayaatan ti anak mo ti pampanunutan ni Fe. Numaala na ijay ti ubing, nasaysayaat ton ti masakbayan na. Panawunin tapno agden na damutan nga agina, kalpasan tinabayag panagsina da adwa. Jack kayat nanang, saan mabalin ti kayat da mapasamak? Nay, apay ngay nga agbalin ka atubang. Adamutan anak yu kanilina nga asawam. Itad mo ti waya-waya ti anak mo makidan na iti inana. Naimbag tay manugot kay ti awis kong agsarita tariki. Wen, taimbaga ni nanang akayat na kanaw makasarita. Amo ka na ibagakan kanina ng tirantaming agasawa, iti day ti apanagawid mi ditoy. Maipapanday to iti anak ta. Kayat mi nga itugutan ni baby iti pagilyan nga ayan mi. Nakapagdesisyon kayo mo't gaya man. Apay nga masapul dakpailaan. Gaputa masapul mi ti pamalubos mo, Ricky. Uray saan ta nagkalaysa, nakaapelyedo kan ka ti anak ta. Adadag iti dokumento masapul apirmaam, tapno nawaya kami amang itugot ka ni baby iti balasiw taaw. Sigurado kayo nga umanugot iti kayat yu mapasamak? Punasin nyo tapelyedok iti anak ta? Apelyedom laang ti imutan ti anak ta.
Ngam na itad mo ka dito obligasyon mo kas ama kan kwa na. Nabayagak nga awan ditoy. Ngam pulos adi mo sinarungkaran ti anak ta iti ayanda tatang. Awan suportam a pulos. Ita, kayat mo abigbigan mi asika ti amana. Panunutan man ti imbagak, Ricky. At dalat takarbang aktasyakat nga rod ti legal nga amana. Iti papel, ngam saan nga iti aramid. Addan bukod mo nga anak. Nupudno nga dauray basit apa nang ipatag mo iti anak ta. Palubusam nga rod, tapno addan tumat na saya at amasakbayan na. Ipalubos mo nga ipaaymikan kwa na ti di mo na ipaay kas amana. Panunotag pa iti may papan iti dayta nga ibagbagam. Addan na alak nga abogadok. Ha? Isunton ti makisarita kan ka. Kat sapay ko mata maawatam to dagiti ipalawag na kan ka. Maipapan iti panggap mi iti anak ta. Nagsarita kayo ka din kandife, Ricky. Wan nanang. Katimbaga na kanyak ti panggap dang agasawa. Anya ti desisyon mo, anak ko. Tsaka mo nanang. Ngam, apay nga kastoy. Masaksakit anak ita. Taam kakamaya dayon kanyak ti anak mi kanife. Ha? Deh, saan aya adi mo pinagan ano idi ti anak yo? Nagasawa kan pa yun, kat adan anak yo iti asawam. Apay nga itakat masakitan ka ako nam. Jakmat maawatan ti bagik nanang. Ngam kastoy gayam tarik nana. Itala maamiris ko dagiti nagkurangak kadakwadang agina. Nang runay ti anak mi. Ricky, anak ko. Putno ti kunayo nga dan bukod ko a pamilya nanang. Ngam apay nga kastoy ti umapay ariknak ita. Tanamak akayatan nga alain ni Fit anak mi ijabalasyo tao. Ti masakbayan ti anak yo ti pampanunutan ni Fe anak ko. Iso akas ta ti kayat na mapasamak. Panunutom laangan apagimbagan ti anak yo amin da itoy. Ama nakalata ni baby saan ama ilibak dayta. Kan saan aya si kan mismo tinangisawang ide, nga uray anya ti mapaspasamak, maamwan tulata ni baby asika ti amana intun dumakkelan. Nanang, Daram ti agtartaray iti urat na. Amok abigbigan na kan tulata nga ama ti anak mo. Iso apalubusa mo na anak ko. Itad mo ti waya-waya ti anak mo ama kadenna na matan ti inana. Kanti baro a pamilyana. Nang runa kat di kamot nagpakaamakan ko ana. nagsakita na denggan dagiti ibagbagayo ita, nanang. Talaga na sakit ti kinapud no anak ko. Nga maagbalin ka kumaamad na kaawat. Uray balibaliktadan tayo ti lubong. Awan apulos ti maibaga nga uray maisaan na aramidam para iti anak yu kandife. Daytoy laang nubilang. Iso nga agpanunot ka na imbag. Di ka kumaagbalin ama naging bubukod anak ko. Ulitek, di mo pulos impaay ti uray anya masapul ti anak yu kandife sipod na ipasngay. Ita, adan kabukbukodam nga anak iti babae a pinilim a makadan na. Iso adi kan agbalin at ubeng para iti napinta sa masakbayan ti anak yu kandife. Uwan nanang, kat pakawanan na kumati Diyos kadagiti nagkurang kadakwada nga gina. Agbabawi akman, ngam naladawan ti amin. Ngamamok, saan to abaybayan ni Fete anak mi? Kat dawatag to kenkwa na adinak to kumapunasan iti biyag ti anak mi. Nga daak dito nga amana. Amang ipatpatag kenkwa na itilaksid ti ado nagkurangak.
Agyaman nakta nakaamiris kan anak ko. Amo kasi papakawan kan ka ti Diyos, kadagiti nagkurangam, kadagiti agina. Kat mamati akmet, amaawatan na ka ni Fe, anak ko. Aklunek anay kawaak iti daydi apa nagsarita mi kan ni Ricky nga anak ko manang Emmy. Daydi ngamin ti umuna agundaway anariknak anapatagmet gayam kan kwa na ti putot na kan ni Fe. Ti may sapay apakaragsakak, isu ti panakaamiris nan kadagiti nagkurangan na. Ngem ti talaga amakunak anapatag asagot ti namarswa kanyak, daydin ti rugiti napudno apa nagbalbaliw ni Ricky nga anak ko. Apaman anay paay natikid daw ni Fe para iti pan nakaurnos ti amin a dokumento ti anak da, na imatangak ti panagbalinan a responsable nga asawa ken ama ni Ricky iti pamilyana. Nimot Fe, tinungpal na ti Karina kanyak, asaan a maputod ti komunikasyon mi. Tasigon kan kuana, nagbali na kon apaset ti biagda nga agina. Pudno ang naipasurutan iti asawa ni Fe ti apelyedo ti apukok manang, nga mariknak ang napatagak lata kadakwada nga agina, gaputa pasaray ag video call kami, iso ang makasarsaritak ti apukok. Ni Matriki, igagaed na ita ti agtrabaho para iti pamilyana, nang runa kat agpadan nga agis eskwela dagiti putot na. Siyak ti mga saasikaso kadagiti apukok no dadduma, nang runa no adda tinasken nga aramiden ti inada. Naragsakak metten manang takabayatan as ibibiyagak pay, nakitak ana urnusen ti biyag ni Ricky nga anak ko. Nga itinabayag a panawen ket nagbalin a parikot ko, gapu iti saan nga umno nga aramid na. Sapay la kumata nakaibati iti napatag nga adal toy insalaysay ko. Toy pagayam mo, Nana Andeng. Nana Andeng, saan laan napatag, no dikat nabalitukan nga adal tinaibati ti insalaysay mo. Kunada nga roden, napno ti lubong iti parikot. Ngam di kay kumaliplipatan, nga agluplupyas met ti solusyon. No dadduma kasapulan tayo laeng ti agbalin anatibker, ken rumbeng atakderan tayo ti anyaman apatsen tayo arumbeng para kada tayo, kastameten iti pada tayo a tao. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag.